PNTL sei la tolera joven sira atu halibur malu tuur iha dalan ninin hodi konsumu tua. Komandu Munisípiu Dili simu ona orientasaun husi Komandu Jerál PNTL hodi halo operasaun konjunta iha kapitál Dili relasiona ho selebrasaun loron boot Natál no Tinan Foun. Komandante Operasaun Munisípiu Dili, Inspetur Xefe Polísia Luis da Costa Amaral relata, PNTL Munisípiu Dili preparadu atu ezekuta orden tuir planu ne'ebé trasa ona. Hanoin operasaun ne'e, ita hatene, diretiva husi Komandu Jerál hatún ona mai ami komandante munisípiu, komandante munisípiu mós orienta ona ha'u para atu halo planu operasaun ba Natál Ano Novo, no mós ami iha planu operasaun ida komesa husi dakalan ami sei hahú ba iha parte ne'ebé mak sempre mosu konfrontus. Komandante Operasaun Munisípiu Dili ne'e mós esklarese, PNTL sei la tolera sidadaun ne'ebé konsumu alkohol iha dalan públiku, liuliu iha preparasaun ba selebrasaun Natál no Tinan Foun. Ha'u hanoin kona ida halibur malu ne'e ita haree lai iha fatin ne'ebé mak sira bele halibur malu. Kona iha fatin públiku mak konsumu ona alkohol ne'e ami sei la tolera. Maibé kona sira halibur malu iha sira-nia uma ne'e sira-nia direitu. Maibé kona sira, kona iha fatin públiku, ami dehan katak ne'e bele halo mosu buat ne'ebé maka ita la espera, sira bele halo fali konfrontus tanba sira lanu. Maioria tanba problema ne'e mosu husi lanu. Operasaun konjunta ne'e sei hala'o durante preparasaun ba selebrasaun Natál no Tinan Foun, hodi asegura sidadaun hotu atu selebra loron boot ne'e ho haksolok. Antes ne'e mós, Polísia Nasionál Timor-Leste detein ona joven balun ne'ebé mak konsumu tua iha fatin públiku. Ekipa kobertura, GMN.